Katanya sih sudah divaksin lengkap ya. Usia waktu beli 14 minggu, sebulan dirawat. Dari terima emang udah ngantuk-ngantuk gitu ayamnya. Ada 4 ekor, 3 ekor normal sendiri. Ini yang keempat dia malah teler, kebalik nyangkut di kandangnya, nggak bisa berdiri, miring pun nggak bisa bangun, udah kebalik. Akhirnya coba dibikin ramuan untuk mengobatinya, kasih kunyit bawang putih sama jahe dicampur gula, dihaluskan pakai sendok aja bisa. Dan dikasih makan mungkin sehari 2 kali, atau mau tiap 2 jam pun kayaknya nggak apa-apa ya. Tapi jangan lupa tetap dikasih makan. Kalau nggak sanggup minum sendiri, dikasih minum pakai pipet, pakai apapun, sedotan juga bisa. Makan nggak bisa makan sendiri, ditaburi aja di mulutnya, atau pakai alat untuk minum, dihaluskan dulu dan berair dimasukkan ke mulutnya, itu juga bisa. Nah, ini ramuannya untuk ayam ngorok: kunyit, jahe, bawang putih, gula, terus haluskan jadi satu. Kemudian kasih makan dan minumnya, biarkan mandiri aja. Kecuali kalau parah, seperti kemarin ini parah sekali, nggak bisa makan sama sekali, jadi dicekokin aja. Dan kemarin kebalik ayamnya, teler, juga ngantuk. Hari ini hari kedua lumayan nggak ngantuk ya. Di kandang besinya pun dia nggak nyangkut terbalik jatuh. Kayaknya sudah mulai bisa berdiri sendiri. Oke, kita lihat besok lagi.
guys, update hari ke-7 ya, lumayan ya. Sebelumnya ayamnya teler, ini udah lumayan kelihatan normal. Coba dikasih makan. Makannya udah agak lumayan normal nih ya. Di hari ke-7 dari sakit seminggu yang lalu parah, sampai tidurnya terbalik-balik kayak orang. Oke, nanti kita update lagi berapa hari ke depan perkembangan dari ayamnya yang sebelumnya sakitnya agak parah, mencret, teler, nggak bisa berdiri, berak-berak. Oke, sekian dulu video kali ini. Tungguin aja update-annya ya. Bye bye.